ang TSF ni adongjwk ngainai sini sikla rokno sini sengkrak rokno kok thaja thani kajana muchungo kok ke ahai naidi kami thangai naike sini borok kwbangma phekjaknai manui bai godalei sini sengkrak rok khoroksa khai langma chobui tongo oborokno tuino ang tini borokno kok kwcharkha naidi dakhuk nung khoroksa phekjaknai manui bai godalei tongkhe nung saimano kaham keno o phekjaknai manui no salse no nini langmano choronai hinai abo jotono saimano ahani bagoni angnono kok kwcharna muchungo dakhuk naidi nini khoroksa kwri bai sini ahao mungsa kwri ngai thangmano nung kwri kha hingke nung langma chokha hingke sung sini ahani khoroksa sengkrak kama ka hinai sung chongainai mano ahani bagoni dakhukno angkoyo nung jodi no samungo godalei tongkhe dakti nung o samungno yakardi tangai hingke o ha o thinang o hayungni borok nini ma phasongno nango belai kheno nung o hamya samungno tui dulei tongkha hingke obono yakardi angti kese kongna muchungo tui hainai rokbo sini jeti prasa hayungo sini oro bahaike obo sokpaina ba sini borok no tui hayo tini bonyo do phani borok tui haikya sini borok bai godalya sak bo obo sini sengkrak rokno yakfari manya ahani bagoni angno bo koina muchungo dakhuk tui hainai no dakhuk nung jodi no wan subuna di dakhuk nung obo kaisa business haino khai dongo nung obo rangni bagoni khai dongo nung rang manai tong hni batam khayani nino ahani thinangni borok o sengkrak rok se kmai thango hingke nung khoroksa tongma baile nung khoroksa ganang khama baile nung tamo mannai abon bagoni no ba ang koina muchungo nung nini borok no o lob bai o rang bai lobungai nai nung nini borok no tabothardi ahai bagoni dakhuk no ang tebo koina muchungo nung tui hainai no tini nini khoroksa bai dojona borok ni langma chowui tongo dakhuk tui hainai nung obono dakti kheno yakardi tangai hingke o hano sung haino se yakasa tongma se nung bono mosom sa khaina ta thani dakhuk nung obono bujinadi angasu koino sawaino angno rokno okop koyo dakti kheno rok yakardi ani o kok samani chaya tongkhe aro nakardi hambai।